taida majo ala ropar musik tradison edeta si ingototta marningot aya uelu tudos do ibana tuhau nasinuan di topi ni batangaik jala majarar urakna di labung batangaik jala dang mabiyar ibana moloro hamohopon jala toktong rata bulungna jala dakol soan ibana di tahun haraharon jala dang macohot marperbue tai dehomma nomor 240 ayat 2 dohot ayat 4 sai songon hauna dengga ko ramos perbueni bulungna penauli do atong sai tirui arok tu saya lijo 2 3 ya sai songon hauna dengga ko ramos perbuemi bulungna penauli do atong sai songo kau na dengga ko ramos perbueni bulung na penauli do atong sai tirui nunga ulangi berengau 2 3 ya sai songon hau na dengga ko baik dong amina pula main 2 3 ya sai songon hau na dengga ko ramos perbueni bulung na penauli do atong sai tirui tiru dalam pikiran dohok pia-pia alias ate-ate sudah intro 2 3 ya iya sepenuh hati pada ngetamu sauti emang musik nih asa terbik hijau vokal nih halakon oke intro 2 3 ya pelakon namang nabu dari patok pakamu jo 20 naik kecepatan naik engge beda lagi mulung dua lakon tirui jadi alai boto de batado kejahataki kejahatami pangototoyomi pangototoyoki haotoki do haotomi si jugul-jugulmi do si jugul-jugulhi ima ayat sia tung na akal situ duro rohani jolma jalan na ganggu tungi sema na tuk madodo isa tung nakal si dududo rohani si boho jalan naganggu tungi semana tuk maboto jalan madodo rohani si boho alani sarwa rohani rohaku sarwa rohani roham edehom ma ayat opati ayat opat bolongkon si rohami luhut na sature alai nasihat Tuhani aina
Dua tiga ya. Jong jong kita mengedehoni ayat 4. Serius ya Mang? 2 3 ya. De hujjo ayatopati asa senna sarohat tama bolokon narwai jalan nasihat Tuhani tanikmati 2 3 ya. Kima bolokon hola piano pe madongani alai dung na satuhani dohok masude bres. Oke. Songo sinakinya ni dak pula dia jari-jari be dungi ayat 2 habisi hudul hita amen los mertangi yang nama non intro.
Amen martangi yang mahita.